Wel, os fatha croeso cynnes i'r oedfa yno, rhaid dwi'n rhywbeth braf iawn dda mas o drws na gweld pawb gyda'i gilydd yn barod i addoli yr arglwydd yn gweddio bydde fe'n bendithio ni heno wrth ni agosau ato fe. Mae Emyr yn arwen fel arfer cyfle ni fwynhau cwmni'n gilydd a chymdeithas pellach trwy gael paned ar ddiwedd yr oedfa. Ac yna ni gofio, mae Gwydion wedi bod yn pregethu yn Merthyr, y prynhawn me, oedfa Gymraeg yn pregethu yn yr eglwys yn y bai heno hefyd, ni'n cofio amdano fe. Yn ystod yr wythnos wedyn, fel arfer cwrgweddi fan hyn, nos Fawrth, am gwarter i 8, paned a sgwrs bore di Mercher yn dechrau cyfres newydd ar lyfr Ruth. Nos Iau, trosfforau gras, cyfle i drafod emyn gyda Wyn. Gwener wedyn y bore coffi fan hyn, y peth cyntaf am 10, ac yna clybiau plant gyda'r nos am 6 rai iau ac am 7 y rai hun. Ac yna bore di Sadwrn nesaf am cyfarfod y dysgwyr yn yr hwb yn Rwbaina. Y Sul nesaf, os dyw e'n mynd, bydd Gwyn Davies yn arwennu y bore a'r nos, Meirion, ym Mhontypŵl a Gwydion yn pregethu yng Nghaerfyrddin. Ac yna mae Caster y Mis yn mynd at waith Lydia Adams sy'n gweithio gyda myfyrwyr yn Slovenia. Eto, jyst i atgoffa chi, o ran diogelu, os y plant yn mynd i'r tŷ bach yn ystod oedfa, neu eisiau mynd allan, bod angen i'r rhiant fynd gyda nhw. Yn y cwrdd gweddi nos Fawrth, ro'n i'n edrych ar Salm 46 gyda'n gilydd, a mae'r fanna mor werthfawr yn dweud, yn atgoffa ni o'r hyn glywon ni bore yma am Grist yn dod at y disgyblion oedd yn y cwch yn y storm. Yr adnod gyntaf, mae Duw yn noddfa ac yn nerth ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder, neu yn Beibl William Morgan yn hawdd ei gael mewn cyfyngder. A ni'n diolch. Mae dyna'r Duw ni'n troi at y nawr i'w addoli. Dyna'r Duw ni'n droi at y nawr mewn gweddi gyda'n gilydd. O, arglwydd Dduw, ni'n diolch mae ti yw ein nerth ni. A ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod at y ti heno. Gyda, yn union fel i ni. A'n gwybod bod gyda ti pob peth ar ein cyfer ni. Dy fod ti yn un sydd yn agos ato ni. Gadlwydd ni'n ymwybodol bod ni'n bobl anghennus. A ni'n diolch i ti bod yr arglwydd Iesu Grist yn hawdd ei gael mewn cyfyngder. O Dduw, ni'n gweddio yn ydi helpu ni heno i wrando ar dy eiriau di, i di o ddifri, i ymateb yn gywir i'r hyn sydd gyda ti ddweud wrthon ni. A bod yn calonau ni o'r herwydd yn llawn addoliad. Nawr wrth ni ganu a gweddio a darllen, ond hefyd wrth fynd o'r oedfa heno. Bod ni'n dymuno addoli di ym mhob peth i ni'n wneud. Mwyn gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio felly ti fod gyda Emyr, bod e'n ymwybodol o dy ysbryd di, yn ei ddefnyddio fe, a'r geiriau wedi paratoi. Ni'n gweddio'r un peth arglwydd dros Meirion heno yn yr eglwys yn y bai, dros yr oedfa buodd Gwydion yn arwen yn Merthyr. Ni'n gweddio bydde dair di yn disgyn ar dir ffrwythlon yn colonnau ni, ag yn y bai ac yn Merthyr, a bydde hynny yn dwy'n clod a mawl i ti. Arglwydd, ni'n pwyso arna ti, ni'n dibynnu arna ti am bob peth, a'n gweddio i ti drigarhau ac i ateb yn gweddio ni. Hyd yn oed mwyn achubiaeth yn eidiau heno. A ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ble mae'ch llawenydd chi yn dod heno? Mae'n siŵr gallwn ni ateb y cwestiwn mewn lot o ffyrdd.
Mae'n emyn gyntaf ni yn dweud i'r Cristion bod e'n llawenydd a'n gorfoledd ni fel petai'n llifo o orsedd Duw. Fel mae Paul yn dweud, mae Duw wedi'n bendithio ni a phob bendith ysbrydol yn enefolion leoedd. Mae ffrydiau yng ngorfoledd yn tarddu o ddisglau'r orseddfainc yn ei. Ac yno, esgynodd fy Iesu. Ac yno, eiriol fe, hynny mae'n gweddio dros ei bobl. Y gwaed a fodlonodd gyfiawnder deinellwyd ar orsedd ein Duw, sydd yno yn beraidd yn erfyn i ni, y troseddwyr, gael byw. Ac ymlaen, gadewch i ni sefyll i ganu'n llawen gyda'n gilydd. This fire of silver.
A ni'n troi heno at y llythyr, at yr Hebreaid. Ni wedi cyrraedd pennod 7, jyst eich atgoffa chi. Yn yw pwynt mawr y llythyr neu'r bregaeth hir yma yw fod Iesu yn rhagori. Mae Iesu yn well. A ni mewn adran hir, reit yng nghanol y llythyr, adran fwyaf y llythyr, sydd yn trial dangos fod Iesu yn rhagori ar unrhyw archoffeiriad arall. Hynny yw, fe yw yr archoffeiriad mawr. Ac yn yr adran yma, ni wedi clywed enw yn cael ei ddefnyddio sawl gwaith, yn cael ei gyfeirio ato fe nifer o weithiau, Melchizedek. A fi wedi gorfod dweud, sawl wythnos, peidiwch poeni, na ni feddwl amdano fe, nawn ni ddod ato fe, well, tonight's the night, o'r diwedd. Ni'n mynd i feddwl chydig am pwy oedd Melchizedek, a pam fod ei mor bwysig i'n helpu ni i ddeall pwy yw Iesu. Nawr, cyn i ni ddarllen, na i jyst rhoi chydig bach o gefndir i chi. Okay? Mae Melchizedek yn ffigwr mysterious, mae'n rhywbeth dirgel yn perthyn iddo fe. Mae dim ond yn cael ei enwi ddwywaith yn yr Hen Testament i gyd. Mae'r cyfeiriad cyntaf yn ymddangos yn llyfr Genesis, yn Genesis 14. Lle ni'n cael hanes Abram. A beth sy'n digwydd yn yr adran yna yw bod yna frwydro yn mynd ymlaen. Mae yna 2 grŵp o frenhinoedd yn ymladd yn erbyn ei gilydd. Okay, mae yna 5 brenin ar un ochr, 4 brenin ar yr ochr arall. A mae'r 4 brenin yn llwyddo, bod nhw'n llai ohonyn nhw, maen nhw'n llwyddo yn ennill y brwydro yma, ac fel rhan o'r brwydro, maen nhw'n cipio dyn o'r enw Lot, oedd yn nai i Abram. A felly mae Abram a ei ddynion yn mynd ar rescue mission, yn mynd i achub Lot. A bod nhw'n grŵp bach, mae Duw yn rhoi'r fuddugoliaeth iddyn nhw dros y brenhinoedd yma. A felly ar ôl achub Lot, ar ôl trechu'r gelyn a dychwelyd gyda'r ysbail, mae nhw'n pasio dinas Salem. Dinas fyddai yn ddiweddarach yn cael ei alw yn Jerusalem. Ac wrth iddyn nhw basio Salem, mae yna frenin arall yn ymddangos. Melchizedek. A mae fel fi'n gweud, yn ffigwr rhyfedd iawn mewn llawer o ffyrdd, achos bod e'n frenin, mae hefyd yn cael ei ddweud fod e'n offeiriad i Dduw y goruchaf. A mae'r brenin yma, Melchizedek, yn dod allan o'i ddinas, a mae yn bendithio Abram. Ac mae'n derbyn rodd gan Abram. A na fe. Dyna gyd ni'n clywed yn Genesis 14. Mae Melchizedek yn ymddangos, ac yna mae'n diflannu. A does na ddim sôn amdano fe eto, tan bod ni'n cyrraedd Salm 110. Ac unwaith eto, bron a bod o'n nynlle, mae'n ymddangos. Yr cyfeiriad yna ni wedi clywed sawl gwaith yn cael ei ddyfynnu, lle mae Duw y Tad, yn gwneud addewid a gwneud llw i'w fab y Meseia, y brenin sydd i ddod, mae yn mynd i fod yn offeiriad am byth yn ôl urdd Melchizedek. Wel, gyda chi fi ddarllen Hebreaid, pennod 7. Ni'n mynd i edrych ar y bennod ar ei hyd heno yma. Dyma air Duw. Cyfarfu yr Melchizedek hwn, brenin Salem, offeiriad i'r Duw goruchaf, ag Abraham, wrth iddo ddychwelyd o daro'r brenhinoedd. A bendithiodd ef. A rhannodd Abraham iddo yntai 10 o'r cwbl. Yn gyntaf, ystyr ei enw, ef, yw brenin cyfiawnder.
Ac yna mae'n frenin Salem. Hynny yw brenin tangnefedd. Ac yntai, heb dad, heb fam a heb achau, nid oes iddo na dechrau dyddiau na diwedd einioes. Ond wedi ei wneud yn gyffelib i fab Duw, mae'n aros yn offeiriad am byth. Ystyriwch pa mor fawr oedd y gŵr hwn. Y rhoddwyd iddo ddegwm o'r anrhaeth gan Abraham, y patriarch. Nawr, mae'r rheini o blith disgynyddion Lefi, sy'n cymryd swydd offeiriad dan orchymyn yn ôl y gyfraith, i gymryd degwm gan y bobl. Hynny yw ei cyd-genedl, mae disgynyddion Abraham ydynt. Ond mae hwn, nad yw o'i llinach hwy, wedi cymryd degwm gan Abraham. Ac wedi bendithio'r hwn mae'r addewidion ganddo. A heb ddadl o gwbl, y lleiaf sy'n cael ei fendithio gan y mwyaf. Yn y naill achos rhai meidrol sydd yn derbyn degwm, ond yn y llall, un y tystiolaethir amdano ei fod yn aros yn fyw. Gellir dweud hyd yn oed fod Lefi, derbyniwr y degwm, yntai wedi talu degwm drwy Abraham. O blegyd yr oedd ef eisoes yn llwynau ei gyndad pan gyfarfu Melchizedek a hwnnw. Os oedd perffeithrwydd i'w gael felly, trwy yr offeiriadaeth Lefiticaidd, o blegyd ar sail honno rhoddwyd y gyfraith i'r bobl, pa angen pellach oedd i sôn am offeiriad arall yn codi, yn ôl urdd Melchizedek ac nid yn ôl urdd Aaron. O blegyd, os yw'r offeiriadaeth yn cael ei newid, rhaid bod y gyfraith hefyd yn cael ei newid. Oherwydd mae'r un y dywedir y pethau hyn amdano yn perthyn i lwyth arall. Nad oes yr un aelod ohono wedi gweini wrth yr allor. Ac mae'n gwbl hysbys fod ein harglwydd ni, hynny yw Iesu, yn hannu o lwyth Juda. Llwyth na ddywedodd Moses ddim am offeiriad mewn perthynas ag ef. Mae'r ddadl yn eglurach fyth, os ar ddull Melchizedek y bydd yr offeiriad arall yn codi. A'i offeiriadaeth yn dibynnu nid ar gyfraith sydd â'i gorchymyn yn ymwneud â'r cnawd, ond ar nerth bywyd anistryw. Oherwydd tystyr amdano, yr wyt ti yn offeiriad am byth yn ôl urdd Melchizedek. Felly mae yma ddiddymu ar y gorchymyn blaenorol am ei fod yn wan ac anfuddiol. Oherwydd nid yw'r gyfraith wedi dod â dim i berffeithrwydd. Ond yn awr cyflwynwyd i ni obaith rhagorach yr ydym drwyddo yn nesau at Dduw. Yn awr, ni ddigwyddodd hyn heb i Dduw dyngu llw. Daeth y lleill yn wir yn offeiriad heb i lw gael ei dyngu, ond daeth hwn trwy lw yr un a ddywedodd wrtho, tyngodd yr arglwydd ac nid a'n ôl ar ei air, yr wyt ti yn offeiriad am byth. Yn gymaint â hynny felly, mae Iesu wedi dod yn feichiau cyfamod rhagorach. Mae'r lleill a ddaeth yn offeiriaid yn lluosog hefyd, am fod angau yn ei rhwystro i barhau yn ei swydd. Ond y mae gan hwn, am ei fod yn aros am byth, offeiriadaeth na throsglwyddir mohoni.
Dyna pam y mae ef hefyd yn gallu achub hyd yr eithaf, y rhai sy'n agosau at Dduw trwyddo ef, gan ei fod yn fyw bob amser i eirio drostynt. Dyma'r math o archoffeiriad sy'n addas i ni. Un sanctaidd, di-fai, di-halog, wedi ei ddidoli oddi wrth bechaduriaid, ac wedi ei ddyrchafu yn uwch na'r nefoedd. Nad oes rhaid iddo yn feunyddio fel yr archoffeiriad, offrymu aberthau yn gyntaf dros ei bechodau ei hun ac yna dros rhai'r bobl. O bleugyd fe wnaeth ef hyn, un waith am byth, pan fu iddo offrymu ei hun. Oherwydd mae'r gyfraith yn penodi yn archoffeiriaid ddynion sy'n weiniaid. Ond mae geiriau'r llw sy'n ddiweddarach na'r gyfraith yn penodi mab sydd wedi ei berffeithio am byth. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o Cwmpawd 2, rhif 107. Dim ond trwy ras cawn fynediad. Dim ond trwy ras down o'th flaen. Nid am un heiddi dy gariad, deiwn drwy waed pyr yr oen. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu dy'n gilydd. Nawn ni weddio efo'n gilydd. O arglwydd yn tew i ni yn diolch i ti. Wrth i ni feddwl am yr hyn rydyn ni newydd i ddarllen, a'r hyn rydyn ni newydd i ganu.
Arglwydd, ni'n diolch fod yna ffordd i ni nesau ata ti. Arglwydd, ni'n nesau trwy yr arglwydd Iesu Grist. Am ei fod yn fyw bob amser. Ni'n diolch bod dim angen i ni ofni heno. Wrth i ni nesau, falle bydd y ffordd ar gau. Falle bydd y drws wedi cloi yn ein herbyn ni. Na, mae yna wahoddiad heno i bob un i nesau mewn ffydd. Ac arglwydd, dyn ni ddim yn dod yn ein nerth ein hunan. Ni ddim yn dod yn ein heiddiant ein hunan. Arglwydd, pe bawn ni'n dod fel ydyn ni, a dy fod ti'n edrych ar ein bywydau ni, arglwydd bydde neb yn gallu sefyll. Arglwydd, pe bai ti'n creffu ar ein anwireddau ni, tos ti'n edrych ar ein calonau ni ac yr celwyddau sydd wedi bod ar ein gwefusau ni a'r brynt ni sydd wedi bod yn ein meddyliau ni. Arglwydd, yr holl ffyrdd i ni wedi crwydro ac ein holl drygioni ni, arglwydd. Bydde neb yn gallu sefyll. Ond ni'n diolch. Yn diolch heno am yr arglwydd Iesu Grist. Am yr un sydd yn fyw, yn awr ac yn eiriol trosto ni. Diolch am ei aberth ei aberth ddigonol, unwaith ac am byth yn ein lle ni. Diolch fel ni wedi canu fod y gwaed yna wedi cael ei dywallt. Trosto ni. A bod yna ddim mwy i'w wneud. Ni'n diolch bod yr arglwydd Iesu Grist wedi yfed y cwpan i'r gwaelod a wedi delio gyda ein condemniad ni yn llwyr. Arglwydd ni ddim yn dod ata ti gan feddwl bod ni wedi ennill na heiddi dy gariad i mewn unrhyw ffordd. Na, ni'n dod yn unig trwy ein harchoffeiriad mawr, yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd rydyn ni'n dyfolu di. Diolch i ti am dy gynllun di. Arglwydd, diolch dy fod ti wedi trefnu'r pethau hyn a wedi datguddio'r pethau hyn ychydig ar y tro trwy'r Hen Testament. Diolch i ti am y darluniau'r cysgodion yma, yr proffwydoliaethau yma i gyd oedd yn pwyntio ac yn paratoi ar gyfer yr arglwydd Iesu Grist. A diolch heno bod ni'n gallu dweud fod yn eiddo i ni. Fe yw fy Iesu. Diolch. Diolch amdano fe. Arglwydd ein gweddi ni. Heno yw byddai'r un peth yn wir am bobl ein gwlad ni, arglwydd. Arglwydd trigar ha wrth ein gwlad ni. Gad i bobl sylweddoli tra bod amser, arglwydd, bod dim modd i neb sefyll o'th flaen di fel ydyn nhw, ond bod angen gwisg, bod angen i ni gael ein cyfiawnhau gan yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, awn ni helpu pobl i sylweddoli hynny. Trigar ha, arglwydd, ni'n gofyn am dy help di, fel eglwys wrth i ni geisio cyflwyno y newyddion da yma i eraill, arglwydd, a ni'n gweddio wneud i fendithio ein ymdrechion ni a dy holl saint di, arglwydd, dy holl bobl di yma yn ein gwlad ni. Arglwydd, a wneud i codi gweithwyr, arglwydd. Mae'r ceau yn wyn i'r cynheuaf, ond y gweithwyr yn bryn, arglwydd y cynheuaf, a wneud i godi rai i fynd allan, os gwelid i fod yn dda. Dad, wneud i'n gwarchod ni yn y gwaith yma, os gwelid i fod yn dda. Dad, i ni yn dod ato ti nawr ac fel bore yma'n cydnabod bod yna bob math o sefyllfaoedd yn ein gwynebu ni gyd ar y foment. Diolch
unwaith eto am yr arglwydd Iesu, sydd ddim heno ar fynydd, ond diolch bod ar yr orsedd, yn y nefoedd, ac yn eiriol trosto ni. Arglwydd derbyn ein mawl ni am diolch felly, a helpa ni nawr wrth i ni barhau i thaddoli di. Helpa ni addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn arall gyda'n gilydd, sef rhif 694. Fe wedi gofyn i dad i ddod ymlaen i rannu ychydig bach, helpu ni i ddeall falle ychydig o'r geiriau neu'r ystyr llai cyfarwydd yn yr emyn yma. Diolch. Wel, Emyr gan angriffus yw'r emyn sydd dan sylw, ac pan ffonodd Emyr fi'n gynharach i ofyn a oeddwn ni'n dweud gair am yr emyn yma, wedys i, na rhyfedd, meddwl fi, achos dyna'r union emyn o'n i'n mynd i drafod nos Iau, yn y sesiynau nos Iau. Ond mae'n troi allan, mae chydig bach yn wahanol fel eglurau, achos un peth sydd yn digwydd gyda emynau angriffus yw bod golygyddion y llyfrau emynau wedi dewis y dethol penillion o emynau gwahanol ganddi hi. A dyna sy'n wir yn yr achos yma. A y peth arall sydd yn digwydd, a fyddai'n tynnu sylw at ambell enghraifft o hynny, yw bod nhw'n newid y geiriau ambell tro o'r fersiwn greiddiol. A'r trydydd peth i nodi, fyddwn ni'n gallu trafod nhw i gyd, neu fyddai'n cadw chi yma trwy'r nos. Ond mae'r emynau yma yn llawn cyfeiriadau Beibledd. Gallwch chi ddim y deall emynau angriffus yn iawn heb bod chi'n nabod eich Beibl mor drylwr ac oedd hi'n ei nabod e. Ac o bob rhan o'r Beibl. Felly fyddai'n cyfeiriad ambell enghraifft o hynny wrth fynd ymlaen. Ond edrychwn ni ddechrau ar y pennill gyntaf yma. Os rhaid wynebu'r afon donog, hynny yw'r afon sy'n llawn tonau, hynny yw afon stormus, mae un i dorri grym y dŵr, Iesu farch o ffeiriad ffyddlon a chanddo sicr afel siŵr. Chi'n gweld, ni'n clywed tipyn am yr archoffeiriad nawr, nes ymlaen. Afon donog, nawr, yn yr emyn cyntaf ganon ni dan David Charles gyfyrddin, mae'n sôn yna am stormydd ac ofnau. A mae gallai afon tonog fyna golygu bod pob peth anodd sy'n yn wynebu ni. Mae'r archoffeiriad yma yn ddigonol i helpu ni dorri grym y dŵr, i dorri grym y pethau sydd yn ymosod arno ni fel petai. Ond mae afon donog yn aml iawn gan yr emynwyr yn cyfeirio'n benodol at angau, at afon angau. Hynny yw, y ddelwedd mae chi'n cael yn Exodus, o bobl ddiw yn mynd trwy'r anialwch a wedyn trwy afon Iorddonen i mewn i wlad yr Iddewyd. Mae bobl fel William Spartacelyn yn disgrifio hynny fel taith y Cristion trwy anialwch y byd yma, trwy angau i'r nefoedd. A chi'n cael hynny, ganon ni wythnos diwetha gan Dafydd William, Llandeilo Fach, yn y dyfroedd mawr a'r tonnau. Nid oes neb a ddalfem hen ond annwyl briod Iesu. A fi farw'r y pren, cyfaill yw yn afon angau, meddwl fe. A dyna sydd gyda ni fan hyn, dwi'n meddwl, oherwydd beth mae angriffus yn mynd ymlaen i ddweud yn ail hanner y pennill na yw, yn gôl Crist, mae Crist yn cyfleidio ni, yn cadw ni'n ddiogel yn ei gôl, cafwyddi conquest a'r angau uffern byd a beth, popeth sydd yn herbyn ni yn y bywyd yma. A wedyn, beth sydd yn digwydd wedyn, ar ôl angau, os ych chi yn gôl Crist, beth sy'n wir amdano chi, tragwyddol fod heb fodd i bechu. Hynny yw, chi'n dianc rhag pob fath o bechod sy'n yn poeni yn y byd yma. Tragwyddol fod heb fodd i bechu yn ogoneddus ar ei wedd.
A mae hwnna yn adlais o Philippiad, y trydydd benod, adnod 21, lle mae Paul yn sôn fyna bod Crist yn mynd i cyfnewid yn cyrff gwael ni i fod yn un ffurf a'i gorff gogoneddus ef. Hynny yw, byddwn ni'n debyg iddo fe nawr yn ogoneddus ar yn ei wedd am dragwyddoldeb. A chi'n cofio Rhufeiniad 8 yn dweud rhywbeth yn debyg yn dweud bod ni wedi'n rhagodeinio i fod yn un ffurf a delw i fab ef. Hynny yw bod ni'n dod nôl at hynna eto yn nes ymlaen. Wel, y broblem nawr wrth fynd mlaen i drafod y gweddill, lle mae yna 3 phennill i gyd gyda ni drafod, yw nid, os ywch chi'n mlaen yn lle cario corff o lygredd, nid yr ail a'r trydydd pennill gan Ann Griffiths yw'r rhain. Maen nhw gan Ann Griffiths ond o emyn arall. O emyn fydd rhaid nhw'ch chi'n gyfarwydd ar rhai o'r penillion o rhai o'n i'n canol dros Nadolig, rhyfedd gan yngylion, rhyfeddod fawr yng Ngolwg Ffydd. Mae'n emyn mawr yn llythrenol, mae'n 7 o benillion i gyd. Bobby Jones yn galw fe yr emyn mwyaf yn yr iaith Gymraeg. Saunders Lewis yn galw fe yn un o emynau, un o gerddi mawr barddoniaeth Ewrop. A beth mae Ann Griffiths yn neud yn yr emyn yma, y rhyfedd gan yngylion, mae'n mynd trwy yr iachawdwriaeth sydd yn Crist. Mae'n dechrau yn y pennill cyntaf, fydd sawl ond chi'n cofio bod yr yngylion yn rhyfeddu at yr un mae roddwr bod, cynhaliwr helaeth a reolwr popeth sydd yn y preseb. Ac eto'r yngylion yn ei foli fe ar un pryd. Wedyn mae hi'n mynd mlaen yn y pennill nesaf i sôn am seinau yn mygu, yn i'w roi'r ddeddf sydd yn condemnio ni. Trydydd pennill wedyn, mae'n dweud mae Crist yw'r iawn yma sydd yn neud iawn am ein pechod ni. Ac wedyn mae'n mynd mlaen yn y pennill nesaf i sôn am Crist yn gorwedd yn y bedd ac yn atgyfodi ac yn codi ac yn mynd i'r nefoedd. Ac wedyn yn y 5 pennill, mae'n tynnu hunan mewn i'r darlun ac yn dweud diolch byth a 100,000 diolch. Diolch pan fod yn rhoi chwith am fod gwrthrych i'w addoli a thestyn can i bara byth. Ac wedyn yn y 2 bennill ola, dyna'r 2 bennill sydd gyda ni fan hyn, beth mae'n neud nawr yw mae'n edrych ymlaen i'r nefoedd. A beth yw ei chyflwr hi'n mynd i fod yn y nefoedd. Yn lle cario corff o lygredd, adlais fyna, gallwch chi ddweud, sy'n cofio bod Paul yn cyntaf Corinthiad 15 yn sôn bod yna gorff llygredig anian yn naturiol gyda ni, ond wedyn fi gyda ni gorff nefol. Felly yn lle cofio'r corff o lygredd, mae Paul hefyd yn sôn yn dweud am Rhufeiniad 7, pwy yn gwared ni oddi wrth gorff y llygredd yma, fel Crist wrth gwrs. Yn lle gario'r corff o lygredd, cyd-dreiddio ar côr yn danllid fri. Mae'r gael tanllid na, wrth gwrs, mae Duw ni yn da ysol, a mae hwnna'n cyfleu purdeb, a mae'n cyfleu gres hefyd. Felly, yn y nefoedd, dyna fydd ei chyflwr hi mewn ffordd. Fyna sancteiddrwydd a gres yn y cyflwr nefol yma. Fydd Ann nawr yn cyd-dreiddio, fydd hi'n deall yn well yn nawr, a gallu ddi byth ar y ddeiad yma i ddeall. A cyd-dreiddio nawr i ddi derfyn rhyfeddodau iachawdwriaeth Calfari. Cyd-dreiddio'r côr yn danllid fri. Nawr te, i chi'n gorfod mynd i datgyddiad penod 5 ac i datgyddiad penod 14 i ddeall pwy yw'r côr sydd yn danllid fri. Oherwydd yn datgyddiad 5, mae'n sôn bod yna olygfa o'r rhi nefol. A maen nhw gyd yna, a maen nhw'n canu caniad newydd. A'r caniad newydd yw teilwng yw'r oen. Yr un sydd wedi ladd, a wedi'n prynu ni i Dduw, allan o bob llwyth ac iaith a chenedl a phobl, a gwneud ni yn frenhinoedd ac yn offeiriad i Dduw. Felly dyna'r côr, mae hi nawr ymhlith y côr nefol yma o waredigion. Ac yn ddiddorol iawn yn yr emyn arall gan Ann Griffiths sy'n dechrau Osraid Gwynebyd a Fandonog, mae hi yn sôn fyna am can y 70,000
ti draw i'r llen. Nawr te, sums i chi nawr, beth yw'r 7,000 7 times 20 mil, 144 o filoedd. Nawr te, Keith y mathemategydd fan hyn, beth yw 12 wrth 12? 144. Felly, beth sydd gyda chi fan hyn yw 12, neu gallech chi dehongli fe fel 12 llwyth Israel, 12 apostol, a'r hyn wedi lliosi yn 144, ac ychwanegu miloedd fel syniad o myrdd o fyddiannau o bobl. Hynny yw, bydd yr holl lu nefol o waredigion yna yn canu teilwng i'r oen. Felly dyna'r syniad o'r côr, cyd-dreiddio'r côr yn danllid fri. A wedyn, beth fe Ian Griffiths yn neud mor aml, y cyferbynnu yma, byw i weld yr anweledig, y paradoxau yma, fi farw ac sy'n nawr yn fyw. Eto, adleisiau Beibledd, Hebreaid 11 yn sôn fod Moses wedi gadael yr aifft a mynd i unieithiau bobl ddiw am i fod e'n gweld yr anweledig. A Christ yn dweud wrth y llythyr yn Smyrna yn datgyddiad 2, mae fe yw yr un fi farw ac sy'n nawr yn fyw. A mae Ann nawr yn gweld ei hunan, ei chyflwr hi nawr yn y nefoedd, fel tragwyddol anwahanol undeb a chymundeb a fy niw. Dyna fi chyflwr hi, a cyflwr pob Christian wrth gwrs yn y nefoedd. Ac fyna wedyn, so ni mlaen i'r pennill ola, yna caf ddyrchafu'r enw a sododd Duw yn iawn, o'r un sydd wedi'n hachub ni. Byddai'n gallu dyrchafu fyna, ac yn ei weld e'n llawn nawr, heb ddychymig llen na gorchydd, am henaid ar ei ddelw'n llawn. Sylwch y ddelw yma, Rhufeiniaid 8 yn sôn bod ni'n wedi'n rhaglunio i fod yn un ffyrdd a delw i fab. Yng nghymdeithas ydy'r gelwch, Ffesied 3, datgyddiedig yn ei glwy, yn ei angau, yn ei farwolaeth. Nawr te, mae'r geiriau sydd gyda chi fan hyn, addoli'r mab i dragwyddoldeb, heb golli ngolwg arno mwy. Nid dyna sgrennodd Ann Griffiths. Cusanu'r mab i dragwyddoldeb, heb i'm gefnu arno mwy. A'r cusanu yna yn cyfeirio at Salm 2, lle mae bobl yn cael eu hannog i gusanu Christ, ond nid i gusanu fe gyfleidio fe, ond gusanu draed mewn addoliad at yngarwch. Lle gawn ni ganu os rhaid wynebu'r afon Donog. Yes.
trowch gyda fi i'r benod na ddarllenon ni, Hebreaid penod 7. A falle mae beth sydd angen i ni wneud i ddechrau yw just cymryd moment i atgoffa'n hunan pam bod angen archoffeiriad. Achos falle bod e'n rhywbeth sydd ddim ar flaen ein meddwl ni. Dyw e ddim yn rhywbeth sydd mor gyfarwydd bellach i lawer ohono ni. Pam bod angen archoffeiriad ar bob un ohono ni heno? A'r ateb yw am ein bod ni angen cyfryngwr rhyngom ni a Duw. Rhywun sydd, fel ni newydd canu, yn gallu dod â ni i gymundeb gyda Duw, i'n cymodi ni gyda Duw. Rhywun sydd yn gallu dod â ni nôl i berthynas cywir gyda ein creawdwr. A ni'n cael blas o hynny yn dyn yn y benod. Ni'n clywed yn adnod 19 enghraifft, y syniad yma, y gobaith yr ydym drwyddo yn nesau at Dduw. Os chi eisiau nesau at Dduw, yr unig ffordd o wneud hynny yw trwy archoffeiriad. Ac mae'n dod yn hollol amlwg yn dydy yn adnod 25. Dyna pam mae ef hefyd yn gallu achub hyd yr eithaf. Y rhai sy'n agosau at Dduw trwyddo ef, gan ei fod yn fyw bob amser i eiriol drostynt. Os ych chi eisiau dod yn agos at Dduw, os ych chi eisiau bod yn gyflawn, hynny yw byw y bywyd chi wedi'ch creu i'w fyw, os ydych chi eisiau maddeuant, pechodau a bywyd tragwyddol, os ych chi eisiau bod yn gyfiawn ger bron Duw ac profi tangnefedd dofn, yr unig ffordd i wneud hynny yw trwy archoffeiriad, a be mae'r awdur yn trial dangos i ni yw yr arglwydd Iesu. Yw'r unig archoffeiriad sy'n gallu cyflawni hynny mewn gwirionedd. Nawr, mae'n bosib iawn bydd y rai o darllenwyr y llythyr ac eraill falle oedd yn clywed am Iesu fel archoffeiriad wedi meddwl i'w hunan, wel, mae'n y broblem. A'r broblem yw hyn, sut gall Iesu fod yn offeiriad? Heb sôn am fod yn arch-offeiriad, achos doedd Iesu ddim mewn ffordd yn perthyn i'r teulu cywir. Ni'n hoffi gweud yn dyn ni fel Cymru bwy chi'n perthyn. Wel, oedd Iesu ddim yn perthyn i'r bobl iawn. A mae'r awdur yn cydnabod hynny yn dydy, yn adnodau 13 ac 14. Mae'r un y dywedir y pethau hyn amdano yn perthyn i lwyth arall. Nad oes yr un aelod ohono wedi gweini wrth yr allor, hynny yw yn y deml. Mae'n gwbl hysbys fod ein harglwydd ni yn hannu o lwyth Jiwda. Llwyth na ddywedodd Moses ddim am offeiriad mewn perthynas ag ef. Hynny yw, sut gall Iesu fod yn archoffeiriad o gwbl? Dyw e ddim o'r teulu cywir. A felly be mae'r awdur yn trial dangos fan hyn yw fod Iesu yn archoffeiriad, a fe yw'r archoffeiriad mawr, fe yw'r gwir archoffeiriad, a mae'n archoffeiriad yn ôl urdd gwahanol. Hynny yw, order gwahanol, urdd Melchizedek. A be mae'n trial dangos yw mae dyma oedd Duw wedi addo, a wedi tyngu bydda yn cymryd lle, ac dyna, a gweud y gwir, yw'r peth gorau. Mae'r ffaith bod Iesu'n archoffeiriad yn ôl urdd Melchizedek yn golygu fod e'n llawer gwell ac yn abl i wneud yr hyn doedd Aaron a'i feibion ddim yn gallu i gyflawni. Os chi eisiau meddwl amdano fe mewn ffordd syml iawn heno, ble mae Aaron? Ble mae ei feibion? Ble mae yr cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth o lefiaid ac offeiriaid ac archoffeiriad oedd yn gwasanaethu yn y tabernacl ac yn y deml dydd ar ôl dydd, blwyddyn ar ôl blwyddyn.
maen nhw wedi marw. Ond dyma un sydd yn archoffeiriad tragwyddol. Dyma un sydd yn parhau yn ei waith o ddod â ni yn agos at Dduw am byth. Ni wedi clywed yn yn gynt yn y llythyr fod Iesu'r archoffeiriad sydd yn gallu ein cynrychioli ni fel dyn, a mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni fel un ohono ni, a mae'n gallu'n cario ni i fewn i bresenoldeb Duw. Ond beth sy'n cael ei bwysleisio fan hyn heno yw fod e'n gwneud hynny yn ddiddiwedd, yn ddi-stop, yn dragwyddol. Mae gennych ni fynd trwy'r benod efo'n gilydd a dadbacio hyn ychydig bach. Y pwynt cyntaf i ni eisiau sylwi arni heno yw fod Iesu yn archoffeiriad fel Melchizedek. Nawr, i ddeall beth sy'n mynd mlaen fan hyn, ni'n gorfod deall yn yr Hen Testament, ni'n cael ein cyflwyno gyda pethau ni'n galw yn cysgodion. Okay? Yn Saesneg, y gair sy'n cael ei ddefnyddio yw type. Mae ydych chi type ac anti-type. Mae ydych chi rhywbeth, mae well tyfu'r Gymraeg, cysgod, achos pan ydych chi cysgod, be mae hynny'n golygu wrth gwrs yw bod yna reality tu ôl i'r cysgod. Mae'r cysgod yn rhywbeth amlinelliad yw e, mae'n anelwig. Stym y sylwedd sydd yn perthyn i'r reality. A trwy'r Hen Testament, mae gennym ni bob math o gysgodion, pethau sydd mewn gwahanol ffyrdd a pobl sydd mewn gwahanol ffyrdd yn pwyntio ni mlaen i'r reality, i'r cyflawniad, sef yr arglwydd Iesu Grist. A dyna sydd gyda ni y Melchizedek. Okay? Fod e'n berson go iawn, mae'n berson hanesyddol, ar yr un pryd, pan ni'n darllen amdano fe nôl yn Genesis 14, mae yna bethau amdano fe, pethau sydd yn wir amdano fe, ond sydd yn pwyntio ymlaen i'r llawnder sydd yng Nghrist. Felly beth sy'n wir am Melchizedek sydd yn cyrraedd ei cyflawniad yng Nghrist? Wel, mae'r awdur yn pwyntio rai pethau mas i ni yn dydy. Y peth cyntaf falle yw ei enw a'i deitl e. Ni'n clywed yn gyntaf, ystyr ei enw e, Melchizedek, yw brenin cyfiawnder. Ac yna, mae'n frenin Salem, hynny yw brenin tangnefydd. Dyna pwy oedd Melchizedek. Ystyr ei enw e oedd brenin cyfiawnder, a mae'n amlwg oedd e'n ddyn diwiol. Yn offeiriad oedd yn gwasanaethu yr arglwydd. A mae'n hefyd yn frenin ar ddinas Salem. Mae'n frenin tangnefydd. Ond chymod be, just enwau oedden nhw i Melchizedek. Doedd ynddo fe ei hun ddim yn gyfiawn, a doedd ddim yn gallu cyfiawnhau neb. Oedd e'n frenin ar ddinas Salem, ond oedd ei hun ddim yn gallu cynnig tangnefydd a heddwch i neb. Ond chi'n gweld mae'n gysgod. Mae'n pwyntio ni ymlaen i'r brenin Iesu. Yr un sydd yn gyfiawn, yn hollol berffaith, yn gyfain gwbl ddi-bechod, ac sydd yn gallu cyfiawnhau eraill. Sydd trwy ei aberth yn ein lle ni yn gallu'n gwneud ni yn gyfiawn. Iesu yw brenin tangnefydd. Fe yw'r un sydd wedi dod i ddelio gyda'n pechod, i ddelio gyda'n cywilydd, i ddelio gyda'n euogrwydd ni trwy ei farwolaeth ar y groes a roi i ni heddwch. Heddwch cydwybod, heddwch gyda Duw. Wrth gwrs, beth sy'n drawiadol am y brenin yma, Melchizedek, yw fod e hefyd yn offeiriad. Ac bod y gyfeirio a proffwydo am hynny yn yr Hen Testament, oedd hwnna ddim yn beth arferol. Ac wrth gwrs, fan hyn, be ni'n gweld yw mae Iesu yw y brenin sydd hefyd yn archoffeiriol. Ond beth arall?
Beth arall? Wel, mae wedi ei apwyntio gan Dduw. Okay? Oedd hwnna'n rhywbeth arall sy'n amlwg am Melchizedek. Sut ddath i'w swydd? Wel, nid achos bod e'n fab i rywun penodol. Na, ni'n clywed amdano fe, a mae'n swnio bach yn od, yn adnod 3, ac yn tai heb dad, heb fam, a heb achau, nid oes iddo na dechrau dyddiau na diwedd einioes. Ond wedi ei wneud yn gyffelib i fab Duw, mae'n aros yn offeiriad am byth. Nawr, ni ddim fod i gymryd hynny'n llythrenol, ond y pwynt yw, pan chi'n mynd nôl ac yn darllen trwy llyfr Genesis, un o'r pethau byddwch chi'n sylwi arno yw ni'n clywed lot am byti enwau teuluoedd. Mae yna restrau achau o hyd ac o hyd ac o hyd. Oedd e'n dad i hwn, oedd e'n dad i hwn ac yn y blaen. Ond mae Melchizedek, mae jyst yn ymddangos o nunlle. Ni ddim yn gwybod pwy oedd i rieni, A ni ddim chwaith yn clywed am ei farwolaeth Mae hynny'n rhywbeth sy'n gyson yn Genesis. Bu farw, bu farw, bu farw. Ond mae Melchizedek yn wahanol, ni ddim yn clywed am ei farwolaeth A'r pwynt yw, mae'n gweithredu eto fel cysgod. Cysgod o un fyddai'n dod yn frenin ac yn archoffeiriad, wedi apwyntio gan Dduw. Ac mewn un ystyr, heb ddechrau na diwedd. Achos mae'r arglwydd Iesu iddo gael ei eni yn fab i Mair yn ôl y cnawd, mae'n Dduw tragwyddo. Fe yw'r gair heb iddo ddechrau na diwedd. Ac i fod yn marw, a ni'n clywed am ei farwolaeth mae'n atgyfodi ac mae'n fyw yn awr ac am byth. Iesu yw'r cyflawniad, chi'n gweld. Ac yna'r trydydd peth sydd yn bwysig i'w nodi fan hyn am Melchizedek yw fod yn rhagori ar Abraham, a felly mae'n rhagori ar blant Abraham, ac felly mae'n rhagori ar Levi, ac felly mae'n rhagori ar Aaron, ar archoffeiriaid hynny. A mae'n cael ei ddangos mewn cwpl o ffyrdd, yn dod ni'n clywed mae fe a Melchizedek sy'n bendithio Abraham. A mae'r awdur yn dweud, y mwyaf sydd wastad yn bendithio'r lleia. Ac yna mae Abraham yn rhoi rodd i Melchizedek. Mae'n rhoi degwm iddo fe. A mae'r awdur yn neud y pwynt, yn dechnegol, gallech chi ddweud bod Levi yn Abraham wedi talu'r degwm i Melchizedek. Ond y pwynt yw, mae dyn ni un fan hyn sydd yn fwy nag Abraham, a felly sydd yn fwy na'r holl drefn Leviticaidd. Okay? Oedd lot o bobl yn ymfalchio bod nhw yn blant i Abraham, wrth gwrs, ond mae dyn ni un fan hyn yn Iesu Grist sydd yn fwy nag Abraham. Chi'n cofio Iesu'n gweud, cyn Abraham yr wyf fi. A mae hynny mewn ffordd yn dod â ni at yr ail beth, Achos beth te am yr offeiriaid eraill yma? Wel, yr ail beth i nodi heno yw hyn. Mae Iesu yn archoffeiriad sydd yn diddymu urdd Aaron. Mae Aaron a Levi, mae'r holl system yna, wedi talu teyrnged i Grist, achos bod e'n fwy na nhw. A be mae'r awdur eisiau ni ddeall nawr, mae'r ffaith fod Iesu wedi ymddangos yn golygu fod y system yna, yr offeiriadaeth Leviticaidd, Aronaidd, wedi dod i ben. Rhywbeth dros dro oedd hyn. Rhywbeth amherffaith oedd hyn. Ni'n gweld yn cael ei ddisgrifio i ni fel hyn, adnod 11. Os oedd perffeithrwydd i'w gael, felly, trwy'r offeiriadaeth Leviticaidd, o ble gyda'r sail honno rhoddwyd y gyfraith i'r bobl, pa angen pellach oedd i sôn am offeiriad arall yn codi yn ôl urdd Melchizedek, ac nid yn ôl urdd Aaron. Ar un syniad yn adnod 18, felly mae yma ddiddymu ar y gorchymyn blaenorol
am ei fod yn wan ac anfuddiol. Hynny yw, mae'r ffaith fod Duw wedi addo yn Salm 110 a wedi tyngu yno bod yna archoffeiriad arall yn dod, mewn ffordd mae hynny'n profi bod Aaron a'i feibion ddim yn ddigon. Mae yna rhywbeth newydd wedi cyrraedd fan hyn, rhywbeth sydd yn disodli yr hen. Nawr, pam bod angen hynny? Beth oedd y broblem efo'r hen drefn? Wel, gallwn ni ddweud bod yna sawl problem. Ni wedi cyffwrdd ar rai ohonyn nhw'n barod yn dyn ni yn yr penodau diwethaf yma. Y peth cyntaf falle mwy amlwg yw hyn, oedd yr offeiriaid yma yn bechaduriaid. Ond nhw'n gorfod offrymu dros nhw eu hunan yn gyntaf. Ni'n gweld hynny yn adnod 27. Un nad oes rhaid iddo'n feunyddio fel yr archoffeiriaid offrymu a berthau'n gyntaf dros ei bechodau ei hun. Hynny yw, nhw'n methu achub ei hunan. Heb sôn am achub eraill, ond nhw'n bechaduriad ei hunan. Sut gallen nhw gyfiawnhau neb? A fel byddwn ni yn gweld yn y penodau i ddod, problem arall oedd yn gwynebu nhw, oedd mewn ffordd o ddim ganddyn nhw aberth ddigonol i'w gynnig. Nhw'n cynnig aberthau o bob math, dydd ar ôl dydd, ac oedd yna waed yn cael ei dywallt yn gyson, ac bob blwyddyn ar ddydd y cymod oedd yr anifeiliaid yma'n cael ei lladd, ond nhw ddim yn ddigon. Sut gall anifail, mor dda yw'r anifail yna mewn rai ffyrdd, sut gall cymryd fy lle i? Sut gallai ddelio gyda fy mhechod i? Sut gallai fy ngwneud i yn iawn ger bron Duw? A mae'n y broblem arall wrth gwrs efo'r hen system yma. Ni'n clywed yn dyn ni bod yna llawer ohonyn nhw. Drychwch ar adnod 23. Mae'r lleill a ddaeth yn offeiriaid yn lluosog hefyd, am fod angau yn ei rhwystro i barhau yn ei swydd. Maen nhw'n bechaduriad cyn cychwyn, does dim dyn nhw aberth ddigonol i'w gynnig, ac bod nhw yn aberthu ac yn rhoi'r pethau yma dydd ar ôl dydd ar ôl dydd yn ddiflino, yr un peth sy'n digwydd iddyn nhw gyd yn y diwedd, maen nhw yn marw. A'r pwynt felly, a reswm pam bod Melchizedek yn gysgod ac yn addewid yn yr Hen Testament yw am fod y system yma oedd Duw di roi mewn lle yn un dros dro. Mewn ffordd pwynt y system a rhan o bwrpas y gyfraith i gyd oedd i ddangos i'r bobl yma chi methu achub eich hunan trwy eich gweithredoedd. A dyw'r offeiriaid yma o deulu Aaron, mor weithgar ydyn nhw, ac mor ddyfal ydyn nhw, dyn nhw ddim yn gallu'ch achub chi chwaith. Ond nawr, mae'r cyflawniad wedi cyrraedd. Nawr, mae'r reality wedi ymddangos. Mae'r drefn yma wedi mynd heibio. Mae wedi cael ei ddiddymu. Nawr ar y pryd oedd y llythyr yn cael ei sgwennu, siwr o fod oedd y deml dal i fod yn sefyll ac aberthau yn parhau i gael ei cyflwyno. Ond ddim yn hir ar ôl hyn, erbyn 70 oed Crist, mae'r deml wedi cael ei ddinistrio. Hynny yw, dim allor ar ôl. Ac oedd rai o'r Hebreaid yma yn meddwl dychwelyd at y cysgodion. Ond nhw'n cael eu temtio i adael Crist a'r gobeith oedd ganddyn nhw ynddo fe a mynd nôl i'r hen batrwm. A chi gallu deall e mewn ffordd? Hynny yw, o'n i'n meddwl chydig am hyn bore yma, ond o'n i, oedd Gwydion di cuddio y tegan yna, ac oedd neb yn gwybod bod y tegan yna. O'n i'n methu gweld e.
Mae lot yn anoddach cymryd cysur, mae'n rhywbeth chi'n methu gweld â llyged. Byddwch chi wedi gallu mynd mewn i'r deml a gweld y gwaed yma'n cael ei dywallt, neu falle gweld yr archoffeiriad yn dod nôl mas o leia wedi bod yn aberthu ar eich rhan chi. Oedd yna rhywbeth tangible yna. Ond cysgodion o'n nhw. Os allai roi darlun gwan, mae chydig bach fel, eisiau chi ddychmygu am moment, chi wedi bod yn eich car chi, a chi wedi crasio'r car. Okay? Mae'n right off llwyr. Sdim gobeith trwsio'r car yma o gwbl. A na fe chi wedi gweld hynny, chi wedi derbyn hynny. Ac mae'r cwmni siwriant wedi dweud wrthoch chi, mae yna gar newydd sbon. Right? Ni wedi penderfynu, ni'n mynd i roi'r car gorau posib i chi. Okay? Beth bynnag chi eisiau, gewch chi ddewis y car delfrydol sgleiniog newydd sbon, mae hwnna ar y ffordd. Okay? Yn y cyfamser, ni'n mynd i roi courtesy car bach i chi. A mae'r courtesy car, mae'n mae'n sort of cael chi o A i B, ond mae'n dipyn o banger, mae'n lot o dyll yn fe, mae'n wan. Ond na fe, chi'n defnyddio hynny, right? Ac yna o'r diwedd, mae'r dydd yn cyrraedd lle mae'r car newydd yn dod. A mae yna, mae'r riban fawr sgleiniog arno fe, a'r allweddi'n cael ei roi i chi, a chi'n gweud diolch yn fawr, ond yna chi'n mynd nôl i yrru'r banger. A ni dod yn gwneud sens, ydy e? Pam byddwch chi'n mynd yn y peth yna sydd falle wedi bod yn pytian ymlaen, ond chi'n poeni bod hwnna'n mynd i dorri lawr unrhyw foment. Pam byddwch chi'n mynd nôl at hynny? Nawr, darlun gwan yw hynny, ond mewn ffordd yna oedd yr Hebreaid yn meddwl gwneud. Mae gennyn nhw Grist. Mae gennyn nhw y sylwedd y cysgodau a maen nhw eisiau mynd nôl. A mae'r awdur yn gweud, na, mae'r hen ffordd yna, mae wedi ei ddiddymu. Ond pam? Hynny yw, pam oedd angen Christ i ddod? Beth oedd e'n gallu gyflawni oedd rhain ddim? Fan hyn ni'n dod i ganol y mater ar pwynt ola heno. Mae Iesu wedi dod fel archoffeiriad tragwyddol. Fe yw'r cyflawniad. Yr un oedd Melchizedek yn gysgod ohono fe, yr un oedd yr holl system Leviticaidd yn dangos, ni angen rhywbeth gwell, ni angen rhywbeth sydd yn gallu delio nid jyst gyda'r allanol, ond gyda fy nghalon ni. A mae Iesu wedi dod a mae e wedi llwyddo, na'r pwynt yn dyfa. Mae e wedi llwyddo lle oedd pawb arall wedi methu. Mae wedi sefydlu cyfamod newydd, byddwn ni'n meddwl am hwn yn fwy tro neson, mae wedi sefydlu cyfamod newydd ar sail bywyd, adnod 16, bywyd anistryw. Fi wrth y modd efo'r gair yna. Indestructible. Dyna'r gwahaniaeth. Dyna oedd yn wir am Iesu. Dyna pam o'n i angen fe, achos oedd ei fywyd yn fywyd anistryw. Chi'n gweld rai pethau'n cael ei ysbysebu fel yna, ynddi chi? Chymod bod hwn yn indestructible. Yna rhyw fideo doniol rai blynyddoedd yn ôl. Chi'n gweld Tesla, y cwmni ceir, ac nhw wedi rhyddhau'r Cybertruck. Ac oedd yna rhyw syniad bod ffenestri yr Cybertruck yma, bod dim oedd i torri nhw. Ac yn yr big grand reveal, ond nhw'n dangos y peth yma off, a nath nhw weid, drachwch, dyma rhyw bêl metal, twllwch mor galed â chi eisiau at y ffenest, a gweld beth sy'n digwydd, a dyma rhywun yn taflu, a beth ddigwyddodd wrth gwrs, smash. Embarrassment llwyr. Does dim byd anistryw. Does dim byd sydd mor gryf bod e'n gallu gwrthsefyll pob peth. Ni'n gwybod yn dyn ni mor gryf yw rai o'r pwerau sydd ar waith. Ni wedi canu amdano nhw yn gynharach. Ni wedi canu am angau, uffern, byd a beth. Be sy'n gallu gwrthsefyll y pethau cryf, brawychus, dychrynllydd yna?
Wel, nid Melchizedek, achos cysgod o fe, a nid Abram, na Levi, na Aaron, ac unrhyw un o'i feibio neu. Na, dim ond Crist. Fe yw'r unig un sydd â bywyd anistryw. Pam? Achos fe yw'r unig un sydd wedi byw bywyd gwbl berffaith. Dyna pam oedd rhaid iddo atgyfodi. Oedd dim modd i'r bedd ei ddale yn hirach na'r trydydd dydd. Dyna sydd yn gosod ei ar wahân yn diffe i'r holl offeiriaid eraill yma. Oedd e ddim yn gorfod aberthu drosto fe ei hun. A mae'n rhoi yr aberth berffaith, mae'n rhoi ei hun. A mae'n rhoi ei hun unwaith ac am byth. A dim ond un ohono fe sydd. A dim ond un sydd ei angen. Adnod 25. A dyna pam mae ef hefyd yn gallu achub hyd yr eithaf. Y rai sy'n agosau at Dduw trwyddo ef. Gan ei fod ef yn fyw bob amser i eiriol drostynt. Dyma'r math o archoffeiriad sy'n addas i ni. Dyma'r math o archoffeiriad ni angen. Un sanctaidd. Di-fai. Di-halog. Wedi ei ddidoli oddi wrth bechaduriaid ac wedi ei ddyrchafu yn uwch na'r nefoedd. Un nad oes rhaid iddo'n feunyddiol fel yr archoffeiriaid o ffrymu a berthau'n gyntaf dros ei bechodau ei hun ac yna dros rai'r bobl. O blegu fe wnaeth ef hyn unwaith am byth pan fu iddo i offrymu ei hun. Mae'n archoffeiriad tragwyddol. Mae'n fyw heddiw, mae'n fyw yn awr, mae'n fyw am byth. Does yna neb arall sydd yn gallu cynnig hynny. Does yna neb arall ni'n gallu dibynnu arno fe yn yr un ffordd. Does yna neb arall sydd yn gallu dod â ni at Dduw. A felly, heno yma, os mae fe yw eich archoffeiriad chi, os ych chi trwy ffydd wedi cusanu'r mab a roi'ch gobeith chi ynddo fe, wel, chi'n ddiogel. Mae'n bywyd ni yr un mor sicr a'i fywyd e. A mae e'n archoffeiriad tragwyddol. A fel glywon ni bore yma, mae'n eiriol trosto ni. Mae'n fyw am byth i eiriol tros ei bobl. A felly, dim angen neb arall. Does dim angen o ffeiriaid arno ni. Mae'r Testament Newydd yn dweud, a gweud y gwir, mae pob Cristion yn offeiriad. Sut? Wel, achos mae pob Cristion nawr yn gallu dod i bresenoldeb Duw. Ni ddim angen neb arall, ni ddim angen unrhyw berson arall i ddod ryngo ni a Duw, achos mae gennym ni yr archoffeiriad mawr, sef Crist ei hun. Ie, brenin cyfiawnder, brenin tangnefedd, heb iddo ddechrau na diwedd, yn fwy nag unrhyw un, ac yn archoffeiriad i ni. Diolch iddo. Amen. Amen. Gallwch ni weddio arglwydd. I ni'n cyffesu arglwydd bod yna llawer o bethau sydd yn ein dychryn ni. Ac mae'n siŵr i lawer ohono ni mae'r marwolaeth yw yr gelyn mawr yna sydd yn codi braw arno ni yr hyn sydd yn dilyn marwolaeth arglwydd, ond i ni yn diolch i ti. Diolch heno am bod gennym ni archoffeiriad tragwyddol yn yr arglwydd Iesu Grist, bod dim angen i ni ofni. Diolch fod ei aberth yn ein lle ni'n ddigonol. Diolch fod e'n fyw ac yn eiriol ar ein rhan ni nawr ac am byth. Amen. Amen. Ganwn ni o
yr atodiad i orffen, rhif 23. Ger bron fy new a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn dilith yr archoffeiriad mawr yw ef sy'n byw i eiriol trosodd byth. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Yn awr bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.